Elodie Domon. Bonsoir, bonsoir à tous. Ravi de vous retrouver pour cette nouvelle édition d'Au cœur de l'info, comme chaque mardi, Elodie à mes côtés. Elodie, bonsoir. Bonsoir Jean-Luc, bonsoir à tous. Ce soir, nous abordons un sujet de brûlante actualité qui inquiète parents, étudiants et enseignants, les changements qui sont attendus dans le programme d'études pour les examens du School Certificate et Higher School Certificate. Les étudiants devaient prendre part à ces examens en octobre et novembre 2020, mais prendront part à ces examens en mai et juin de l'année prochaine. Quels sont les changements qui vont intervenir, puisqu'il y a eu, vous le savez, un changement dans le calendrier scolaire en raison de la Covid-19 ? Les examens donc de 2020 sont reportés à juin 2021. Nous allons essayer de voir plus clair sur les ajustements que Cambridge avait annoncés. Mais quels sont ces changements ? En quoi ils viennent bouleverser le programme d'études ? Il y a un véritable cafouillage, surtout pour les élèves qui sont en grade 10 cette année-ci, donc en Form 4 cette année. Comment cela va se passer pour la suite, Elodie ? Les classes se sont poursuivies ces derniers jours en l'absence des changements qui doivent intervenir dans les programmes d'études. C'est donc le flou pour le corps enseignant. Parents et élèves ne cachent pas non plus leurs inquiétudes. Pendant ce temps, les syndicats parlent de manque de consultation et de communication officielle de la part des autorités concernées. Nous verrons justement au cours de l'émission quelles sont leurs propositions. Nous vous invitons également à poser vos questions, mais également à témoigner. Vous connaissez la formule, 208 4999, 208 5999. Nous serons ensemble jusqu'à 18 heures sur Radio Plus, mais également sur la page Facebook du Défi Média Group, Jean-Luc. Une émission que vous suivez en Facebook Live sur defimedia.info. Nous allons aborder toutes les questions avec nos intervenants, Elodie, mais il est malheureux que la directrice du Mauritius Examination Syndicate, MES, Brinda Thanacoody, qui organise les examens, donc, et qui est en lien direct avec Cambridge, n'a pas souhaité intervenir, nous renvoyant au ministère de l'Éducation, à Lindsay Despois particulièrement, qui agit comme intermédiaire pour le MES auprès des collèges. Il nous a fait comprendre lui aussi qu'il ne pourra pas intervenir, qu'il n'a pas été délégué pour cette émission par le ministère. Résultat, nous ferons avec les intervenants, les enseignants, les parents, les étudiants qui interviendront tout à l'heure au téléphone, mais sans autorité, parce que, donc, ce qui est encore plus important, nous savons qu'il y a un circulaire qui a été émis cet après-midi par le MES auprès des collèges. Nous tenterons d'y voir un peu plus clair tout à l'heure, même si le MES n'a pas daigné répondre à nos questions. Bashir Taleb, notre premier intervenant, bonsoir. Bonsoir. Mersi ou finn aksepte pou reponn a nou bann kestion. Ou finn dir nou inpe pli boner ki ou pa finn gagn sa sirkiler la. Kouma bann klas pe deroule, zisteman, san ki zot finn kone ki bann sanzman ki pou intervenir dan le syllabus? Bon, ben, la, ziska mintnan, nou finn assume ki se le mem program de novam ki nou bann zanfan pou al konpoze an avril, me, zin. Nou assume, hein. Me efektivman, bon, dan labsans enn kominike ofisiel, nou enn tipe travay apepre. Bon, la, mintnan ki enn kominike inn sorti, mintnan nou fixe. Donk, finalman, ou finn gagn le kominike. Ki bann gran sanzman ou finn note dan sa kominike la? Bon, le kominike, li dir ki li pou mem lexame ki ti pou fer, mem syllabus ki ti pou fer an novam, se se syllabus la mem ki pou fer an zin, an avril, me, zin. Hein, mo anvi presiz sa parski le minister nous a dit avril, me, zin. Nou pa tro kone, sipa si se lexame zin la, sa, oubien lot lexame ki li pou fer an avril, me, zin. Parski ou kone, lexame zin de Cambridge, li ti abitie fer an me e an zin, kelke papie an zin. Zame an avril. Wi. Hein? Alor, nou pa tro kone, eski... Me, Bashir Taleb, le sirkiler ki mo ti pe koze, ki finn emet zordi, li, kouma ou pe dir li, li mansione, donk, candidates sitting for SC/HSC GCE, April, May, June 2021. Donk, seki fer ki sa sirkiler la, li pe dir ki lexame pou ena lie dan sa trwa mwa la, avril, me e zin. Donk, get sa, syllabus ki nou gagne avek Cambridge, li, ena de lexame ladan, ena enn November exam, avek ena enn June exam. Eski nou pe koz sa June exam la mem, sa June exam ki, donk, eski nou bizin konsilte Sa syllabus la, dan lavenir, mo le dir. Oubien, se enn lot, parski la, seki sirkiler la inn fer, inn, kouma dir, inn donn nou bann ransegnman pou 2020, 2021. Exact. Pa apre. Apre, nou touzour pa kone. Par exanp, nou bann zelev Form 4, eski zot pou konpoz lexame zin, kan zot pou gagn an 2022, oubien enn lot lexame avril, me, zin. Donk, a ler aktiel, Bashir Taleb, ankor ena bann flou. C'est toujours le flou. Wi, ankor ena bann flou lor la. Alor, le sirkiler, mo pa kone si ou ena enn kopi avek ou, Bashir Taleb. Sirkiler la pe koz, ena enn lis de size, donk, an anex. Mwa, mo'nn gagn sirkiler la, mo pa'nn gagn so bann anex, malerezman. Donk, li dir ki bann size ki pou resevab pou SC e GCE O Level avril, me, zin 2021. E donk, li ena enn lalis de bann size. Nou konpran ki sertin size, par exanp, bann sanzman ki ena, li konsern mizik, lalman, lespagnol, e statistics e classical studies. Sa, se kelke sanzman ki ena, me nou pa kone. Donk, tou leres res parey. Voilà, tout lalis de size, mo pena li dan anex dan dokiman ki mo'nn gagne, me nou konpran ki li res parey, me linkietid osi, kouma ou pe dir li, ou antan ki prezidan Federasion des Managers des Collèges Privés, se pou bann zelev ki pe, donk, dan Grade 10 an se moman, dan Form 4, nou konpran ki le program ki pe fer, se le program ki pou amenn zot ver enn examen an novam lane prosenn, seki ti previ. Ben, sa osi, nou pa dir nou klerman. Non, se ti previ avan Covid, me valer di zour, la, ou pena okenn presizion par rapor a sela. Non. Setadir, pou nou prepar nou bann zelev ki dan Grade 10, ki syllabus nou bizin gete? Eski nou bizin get syllabus novam 2022 oubien nou bizin get syllabus zin 2022? Se sa lakestion. Me sof ki, Bashir Taleb, syllabus la fini koumanse. Ou fini koumans syllabus pou novam. Nou fini koumans li. Wi. Nou fini koumans li, me dizon ki pou la Grade 10, nou ankor ena letan, si zame pou ena bann sanzman. Me deza la, nou ti bizin gagn sa ransegnman la. Par exanp, pou laliterati anglez, ena enn text, alor, ena trwa text a prepare pou O Level, me ena enn text ki nou fini koumanse dan Form 4. Wi. Omwin enn text. Alor, sa text la, eski nou koumans the right text pou 2022, oubien nou koumans the wrong text? Parski si nou get syllabus zin 2022, petet nou pou trouv bann sanzman. Li pa mem syllabus pou plizier size. Alor, bizin vinn dir nou, eski nou bizin aret get syllabus novam, mintnan nou get zis syllabus zin dan lavenir? Aktielman, pou le Grade 10, donk se le syllabus de novam ki zot pe swiv la. La, pou 2020, 2021, se le syllabus de novam. E li dir nou ki size la pa pou sanze, nanye pa pou sanze, exsepte sa kat size ki ou'nn mansione la. Les examens seront basés sur le syllabus de novembre. Donk la, nou trankil pou set ane-si. Pou lane prosenn, nou trankil la. Parski Lower Six. La Lower Six ki pou konpoze, zot osi, an novam, desam, zot pou konpoze HSC, an, sorry, an avril, me, zin. Dakor? Eski nou bizin get syllabus zin 2022? Parski la osi, ena bann sanzman. Par rapor a syllabus novam, ena bann sanzman. Me, Bashir Taleb, eski zot inn gagn bann diskision, donk, bann dernie zour avek lezotorite? Parski pou bann paran, pou bann ansegnan mem, e pou bann zanfan, nou konpran ki sa koz enn veritab problem, parski zot pe etidie san savoir si se mem text, mem, donk, textbook ki zot pou servi. Se sa ki nou pe swete. Nou swete ki pou nou gagn diskision an fas a fas avek le personn kot nou kapav, avek le personn konserne, kot nou kapav poz bann kestion, e non pa zis bann kominike kot nou ankor ena bann kestion e nou pa pe kapav reponn sa bann kestion la. Malerezman pou nou isi, parski nou finn demann lintervansion de Brinda Thannacaudy, ki direktris MES, ki se lorganism ki abilite organiz lezexamen e ki an kontak permanan avek Cambridge, pou kone si dorenavan se le, parski avek le kalandriye ki'nn sanze, eski se lexamen de zin ki pou, avril, me, zin ki pou preokip nou, ou alor nou pou repas a novam, donk nou pena sa bann eleman dinformasion. Li extrememan difisil kapav konpran kouma pena kominikasion lor enn size osi inportan, nou pe koz lavenir de bann zanfan ki pe pran par bann lexame dan bann mwa ki pe vini. Wi, anfin, mo konpran ki Cambridge lwin, e Cambridge pa, anfin, mo pa kone ki kalite channel de kominikasion zot ena. Maintenant, il ne s'agit pas que de ça. Nou bizin osi bann lezot ransegnman. Par exanp, nou bizin bann ransegnman kan ki bann deadline ena pou bann proze. Bann proze. Voilà, mo ti pou vinn a sa. Donk, ena proze pou le klas de desin, ena proze pou design, ena osi, donk, proze pou bann ki fer travel and tourism. Donk, bann etidian pe dir ki, eski le deadline pe sanze par rapor a la soumision? Donk, eski ou kapav reponn antan ki manager? Non, mo pa kapav reponn la, mo pa kapav reponn. Parski pa ankor donn nou tou bann deadline. Teorikman, ki period ki retourn sa bann proze la? Zeneralman, kan lexame fer an novam, proze la bizin fini retourne, bizin fini soukle ver debi oktob. Au début du mois d'octobre. Wi, au début du mois d'octobre. Me la, a ler aktiel, zot pa ankor gagn okenn dat? Me la, nou pa tro kone, non. Nou pa ankor dir nou sa kan nou bizin ready avek bann proze. Donk, bann etidian pe deza travay lor le proze la, an se moman? Zisteman, bann zelev ki pe fer, zisteman. Ah ben, nou pe koumans bann proze, me nou pa pe kapav donn bann etidian bann deadline. Par exanp, mo donn ou enn lexanp. Design and technology, product design, bann zelev aktielman fer bann prodwi e bann meb. Bon, pou enn zelev kone ki kalite meb li anvi prodwir, par exanp, ki kalite prodwi an bwa li anvi fer, ou an metal, ou an plastik, li bizin kone kan li bizin rann sa, e so profeser bizin, so ansegnan bizin kone kan bizin rande, pou so ansegnan dir li, non, sa proze la pou pran twa tro de tan, to pa pou reysi meet the deadline. Ou alor, wi, go ahead, sa proze la, nou pou kapav meet the deadline by, mo pa kone mwa, mars ou avril ou fevriye, nou bizin konn sa pou nou kapav deside si pa sa proze la korek oubien pa korek. Mintnan, ena osi bann materio ki pa pe gagne, petet lor marse, ki nou bizin desid tousala. Donk la osi, ena enn mank de kominikasion, nou espere vivman ki dan le zour a venir, la MES kominik tou sa bann ransegnman la, parski la, O final, Bashir Taleb, donk sa tan atandi sirkiler la pa finn vinn reponn a zot bann interogasion. Non, li nek trankiliz nou lor enn vwa ki nou ti pe deza koumanse, nou tou ti pe assume ki li pou mem, se ki ti bizin et le ka dayer, pa ti pou kapav sanz enn syllabus a kelke mwa. Wi, wi, me remarke ki dan kat size omwin, zot pa pou gagn lexame. Wi. Enn lot kestion, Bashir Taleb, enn inkietid de bann paran, me osi de bann zelev. Ou eski li pa fer per pou bann slow learners avek lasitiasion aktiel? Wi, wi, efektivman, e bann slow learners, e bann fast learners, hein. Sitiasion la, ena kanmem enn ti flou, pa enn ti flou, me enn gran flou. Nou ti a swete, nou, ki pou nou gagn laserenite ki bizin, e bann etidian, e bann paran gagn bann serenite ki bizin, donn nou tou sa bann ransegnman la, kouma, comme il le faut, hein. Donk, vivman enn rankont avek tout le parti. E kot nou, si nou kapav, la, donn nou mo e exprim nou bann inkietid. En tout cas, merci beaucoup, Bashir Taleb. Mo rapel ki ou prezidan la Fédération des managers des collèges privés. Mersi. Donk, mem si nou pena plis detay, ou finn kapav intervenir, mo ti pou revinn, Elodie, lor sa sirkiler ki nou finn dir la. Donk, nou kone ena boukou kolez prive ki fer le klas de mizik, ki fer lalman e ki fer espagnol, donk ki pran li souvan an Main, donk dan HSC. E donk, sa bann klas la pa pou kapav, zot pa pou kapav pran par o examen an zin de 2021. Zot pou bizin pran li an oktob, novam 2021. Donk, le sirkiler est clair. The following subjects will not be available for avril, mai et juin 2021. Savedir, bann ki fer statistik pa pou kapav gagn sa size la. Donk, an avril, me, zin, savedir, si zot ti konpoz, si zot ti pou konpoze an novam 2020, zot pou al konpoze an avril, me, zin 2021, zot pa pou gagn statistik. Zot pa pou kapav konpoz statistik, zot pa pou kapav konpoz espagnol, zot pa pou kapav konpoz classical studies, zot pou kapav konpoz donk pou SC O Level, alman e mizik. Mintnan pou HSC, GCE A Level, donk parey, zot pa pou kapav konpoz mizik, alman e Spanish. Donk, zot bizin al fer li an oktob, novam 2021. Donk, seki kapav revinn reponn a lakestion de Bashir Taleb, donk, ki ti pe dir, eski nou pou kontign avek novam ouswa nou pou al avek zin? Me le sirkiler la pe vinn fer konpran ki sa bann etidian la pou bizin al konpoz sa. Eski se pou konplet zot lexame, ou alor an 2020, oktob, novam 2021, tou lexame pou an novam, parski ou kone, le kalandriye skoler inn sanze. An efe. E larantre de klas, li pou fer apre le rezilta, donk, ki pou an out, apepre, zilye, out. Donk, kouma sa pou pase, nou pena plis detay. Donk, petet, malerezman, nou bizin kapav, dan le zour ki pe vini, ou alor si Brinda Thannacodee pe ekout nou e ki ena bann explikasion pou done, nou ouver lantenn ankor enn fwa pou li, li kapav vinn donn bann explikasion, ou alor Lindsay Despois, ki e lintermedier opre de kolez, e ki amenn lezinformasion di MES opre de kolez, si li kapav intervenir pou amenn bann eleman dinformasion pou nou bann oditer, bann paran e bann etidian sirtou. Nou atann, donk le standard est ouvert. Voilà donc pour ce premier intervenant. Nou repran lemision tout de suite après la pause pub. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Chers clients, chez Engen, votre sécurité est notre priorité. C'est pour cela que nous avons tout mis en œuvre afin de vous accueillir dans les meilleures conditions. Comme vous pouvez le constater, tout a été mis en place pour la désinfection des mains et le respect de la distanciation sociale. Chez Engen, vous allez pouvoir retrouver tous vos produits répondant à toutes vos attentes. Tous ces achats effectués en toute sécurité et en confiance. Bienvenue chez Engen. On vous dit tout depuis 22 ans. Le Défi Plus, le fleuron du Défi Média Group. L'incontournable journal du samedi. Au menu chaque semaine, enquêtes exclusives, révélations, controverses et scandales. Le Défi Plus, c'est aussi l'actualité vue par nos caricaturistes, des informations croustillantes avec les pages Key News et une palette de rubriques pour mieux vous informer, tout en observant une politique de neutralité par rapport aux forces politiques et au monde des affaires. Le Défi Plus, toujours à l'affût des dernières news pour informer les Mauriciens. De retour pou nou lemision di mardi. Nou pe koz set apremidi le sanzman ki pe intervenir dan le program detid pou lexame SC, HSC. Par rikose, li tous osi bann etidian ki an Form 4 set ane si, donk Grade 10, ki pou pran par lane prosenn a lexame SC. Boukou de flou, boukou d'insertitid, mem si ena enn sirkiler, sirkiler nimero 29, ki finn emet, donk, zordi opre de bann kolez pou donn bann explikasion. Alor, nou finn dir li, bann ki pou konpoz avril, me, zin lane prosenn, donk zot pou gagn mem syllabus ki zot sipoze konpoze an novam, oktob sa lane la. Par kont, bann ki pe konpoz avril, me, zin, ki pe konpoz mizik, alman e espagnol pou HSC e GCE A Level, ena bann eleman, donk, ki dan lexame avril, me, zin 2021 ki pe rant an ze. Donk, sa se enn pwin. Le deziem pwin, pou bann ki konpoz SC, GCE O Level e A Level, bann ki sipoze konpoze sa lane la, me ki pou konpoze an, pardon, an zin, avril, me, zin lane prosenn. Zot, par kont, sa bann size la pa pou disponib pou lexame avril, me, zin, zot pou bizin al pran par a sa bann lexame la an oktob e novam 2021. E sa bann size la, li konsern statistik pou Form 5, donk, alman, non, pardon, statistik, espagnol, pardon, classical studies, par kont, pou GCE O, donk, alman e mizik. Donk, vwala bann sanzman ki pe intervenir. E la, nou ena avek nou Dharam Gokhool, ki ansien minis de Ledikasion. Dharam Gokhool, bonswar. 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 Mersi, ou pe rezwenn nou dan sa lemision la, Dharam Gokhool. Wi. Donk, ou minis ledikasion, ou ansien minis ledikasion, ou konn le dosie des examens. E la, malerezman, MES finn refiz koze, nou bizin pran bann dimoun ki konn donk sa domenn la. Kan ou ekout donk se flou ki ena depi ki finn sanz kalandriye skoler, ek la, nou pe konpran ki bann ki pou konpoze an zin pou kapav konpoz, bien evidaman, mem syllabus ki zot ti pou pran li sa lane la an oktob e novam. Me par kont, sertin kolez ki ofer donk bann lang, donk espagnol e alman, ki ofer osi mizik e statistik, zot, zot pou gagn bann difikilte avek zot bann zelev. Ki ou premie reaksion? Bon, li deplorab, parski, ou kone, azordi, lapopilasion, li pe pas par bann moman difisil, boukou d'inkietid, sirtou dan le sekter edikatif, kot bann paran, bann stakeholders, zot ena boukou bann interogasion, bann inkietid dan zot latet. La, mo fek ekout Bashir Taleb, ki finn, anfet, linn rezim sa lamatorism ki nou pe temwagne. Se vre ki nou ena le COVID-19 e ki sertin desizion inn pran, e sa osi, ou pou rapel ki kan sa bann desizion la ti pran, ti ena enn leve de bouklie, pa ti ena konsertasion ki avek bann paran, bann ansegnan, ben, tou enn pagay. Alor, le minister, malgre sa, li finn pran desizion pou sanz le kalandriye skoler. E kan nou sanz le kalandriye skoler, bann lexame osi inn reprograme. Me enn laspe ki ziska ler, la ou pe dir mwa, MES pena portparol pou partisip dan sa deba tre, tre inportan pou kalme lezespri e osi donn bann guidelines a bann etidian, bann paran e bann profeser. E zot pa prezan lor sa plato la. Mwa, mo'nn zet enn koudey lor website de MES. Wi. E mo espere ki boukou dimoun inn get le website du MES. Depi ki inn anons le reprogramasion de kalandriye skoler, mo panse ki le minister, atraver la MES, ti bizin pran kontak avek Cambridge. E apartir de la, travay bann inplikasion, planifie, organiz tou bann inplikasion ki pou ena pou bann etidian. Or, ziska ler, kouma Bashir Taleb inn dir li, e mwa osi mo dir li, e nou finn temwagn li dan plizier okazion, ena enn communication gap. Kouma dir, enn flou. Mo krwar Jean-Luc inn dir sa, me li konfirme ki azordi, mo pa kone si ena enn portparol di minister ki pe partisip dan sa program la. Nou finn esey gagn, non? Non, dimoun di kote di minister, malerezman, nou pa gagn personn osi di minister. Parski pou le minister, se MES ki organiz lexame, se MES ki bizin donk explik li ki an kontak avek Cambridge, e se li ki bizin explik bann sanzman. Non, me se enn latitid pa mwa li sa. Setadir, se enn problem ki konsern le minister. Le MES, se vre ki zot organiz lexame, me kom bann policy decisions, kouma pou zer sa sitiasion la, se o minister, e dan sa kontex la, kareman, la minis ki ti bizin vinn de lavan, li ti bizin dan front line e explik, e donn bann explikasion, kouma pe planifie, organiz lexame ki pou vini. Alor, Dharam Gokhool, eski par le pase, nou finn gagn bann sitiasion parey, kot finn bizin al ver Cambridge pou dir, donk, reprepar enn nouvo set of papers? Eski, zisteman, Cambridge kapav fer bann papie spesialman pou Moris? Bon, ekoute, kan ena bann sitiasion koumsa, setadir exsepsionel, premie zafer, bizin planifie. E planifie ve dir rant an kontak avek Cambridge. E Cambridge, lerla, an konsertasion, an dialog avek Cambridge. E mwa, mo dir, mwa osi, mo get le website de Cambridge. Cambridge ouver o dialog. Ena enn fleksibilite ki li dir li kapav exerse. Me linisiativ bizin vinn di minister. Mo poz enn sel kestion, kan mo ti pe, zot telefonn mwa, mo ti pe reflesi. Si demin, nou dir koumsa, minister met lor so website, inform le piblik ki bann laranzman ki zot fer. Mo sir sa pa pou vini. Parski sa lamatorism ki nou pe temwagne depi kelke tan, me li pa aproprie dan enn kad parey. Donk, mo panse ki kapav angaz, osito ki inn anons ki le kalandriye skoler pou reprograme, toutswit, atraver la MES, zot ti bizin antam bann dialog e apartir de la, trouv bann solision e inform lapopilasion, lezetidian, leprofeser, tou sa, bizin prepare sa, non? Dharam Gokhool, nou revinn lor sa pwin, donk, ki Jean-Luc ti pe dir taler la, inpe pli boner, ena sertin size, donk, ki pa pou disponib pou bann zelev ki pou al pran par SC, donk, e GCE O Level, nou'nn koz stats, espanyol, e classical studies, alman ek mizik pou GCE O Level. Eski li pa pou reprezant enn debalansman pou set elev la, donk li pou partisip aux examens de avril, me, zin pou sertenn matier, ek apre al pran par a bann lezot lexamen an novam, desam? Be, ou kone, kan nou koz ledikasion, nou koz an term de ekite. Ekite ve dir fairness, lazistis. Si bann zelev inn prepare e bann sirkonstans oule ki zot pa pe kapav partisip dan sa lexamen la, kel e lasolision? Lasolision, kouma mo'nn dir ou, Cambridge li dispoze, sertennman, bizin finans li, bizin peye si ena bann additional cost. E la, mo pa kone lakoz MES ti dir zot pena kas, zot ena problem, difikilte finansier, me tousala kapav regle sa. Dayer, Cambridge, mo kapav dir ou, get dan so website, bann kominikasion ki zot mete, zot dir zot kapav dialoge e trouv bann solision apropriye. Ki bizin dan, e Cambridge touletan pe dir ki tou bizin fer dan lintere dezetidian. E sa, kapav trouv bann solision. Me, si pa'nn pran bann inisiativ an amon, evidaman, li pou penaliz bann etidian. E sa, se... Me mo sipoze, Dharam Gokhool, avek sa sirkiler ki'nn sorti la, se isi de diskision avek Cambridge, pou zot kapav vinn dir li. Me, donk, mo revinn a sa sirkiler la, kot dir, "Candidates may opt to sit for these subjects en octobre et novembre." Setadir, swa etidian la, kan li pou konpoze avril, me, zin, li pou ena enn lot add-on par rapor a bann lezot size ki li pena, donk li pa pou kapav pran par e li pou bizin atann novam pou li konplet so sertifika. E la, nou pe gagn boukou bann komanter par rapor a, lor lerezo sosio, pe dir, eski nou pou ena de sertifika, eski li pou kont one and same sitting? Ena, donk, tou sa kestion la pou poze. Eski ou, donk, ou panse ki kapav amenn enn azisteman pou ki lerla refer enn sel sertifika pou sa bann zanfan la? Ou kone, Cambridge, si ou get bien, seki li'nn fer pou lezot bann pei kot pa finn ena lexamen, zot inn fer bann laranzman pou fer enn alternative assessment. Enn alternative assessment. Me kouma mo pe dir Jean-Luc, mo pe dir li, si le minister ti pran linisiativ, diskit avek CIE, ena solision. E Cambridge mem pa kapav donn bann solision. Me pa kapav an term zeneral, zeneralite, fer bann etidian met zot dan enn sitiasion difisil. Donk, mwa, mo panse ki le minister, mem mintnan, zot bizin antam bann diskision avek CIE, trouv bann solision alternatif, apropriye, e si ena pou finans li, zot bizin finans li. Parski se enn sitiasion exsepsionel, e donk, le gouvernman, le minister, bizin vinn de lavan. Dharam Gokhool, mersi boukou pou lintervansion, Mersi, Dharam. Cet après-midi. Alor, Elodie, a linstan, ena bann presizion ki nou pe gagne ankor enn fwa lor sa, donk, sanzman ki pe opere pou HSC A Level. Donk, par exanp, pou le papie de mizik, 94, 83, donk, le syllabus, paper 1. Alor, li pe dir, "The set works will be as for April, May, June 2021 series exam syllabus." Savedir, bann ki finn travay li pou novam e oktob, oktob, novam 2020, zot pa pou kapav servi mem syllabus, donk pou zin lane prosenn. Donk, savedir, the set of works, tou pe sanze. Pou paper 4, alman, 97, 17, le syllabus, "The set text will be as for the April, May, June series 2021." Savedir, si zot ena bann liv ki zot inn servi, donk, pou konpoze an oktob, novam sa lane la, zot pa pou kapav servi sa, parski the set books pou seki finn prevwar pou avril, me, zin 2021. Idem pou lespanyol, pou HSC A Level, bann liv ki ti preskrir, donk, pou avril, me, zin 2021, se sa ki pou servi pou examinn bann zelev pou sa lexamen la. Donk, savedir, seki inn prepar zot avek syllabus an krwayan ki zot pou al konpoze an oktob, novam set ane, nou pa pou kapav fer li. Donk, vwala le gro sanzman ki pou intervenir. Li pa bann core subjects, me nou kone sa bann size la, bann etidian, donk, souvan pran sa bann size la, donk, o nivo prinsipal, E souvan osi, donk, o nivo Form 5, sertin kolez propoz sa bann swa de size kouma statistics, mizik, lalman e lespagnol. Donk, nou pou bizin gagn dot presizion par rapor a sa, e Cambridge, pardon, e MES, dan se sirkiler ki anvway a bann lekol zordi, li demann a bann responsab, donk, de departman, asir zot ki le syllabus ki pe ansegne, se le mem syllabus ki minister pe dir. Donk, vresanblableman, ena bann sanzman dan sa syllabus la e pe insiste pou ki bann head of department kone ki syllabus pe servi. Voilà, d'où l'inquiétude de bann enseignants, mais également de bann élèves. Nou pou ekout juste après la pub, justement, un ancien du MES ki pou donn nou so bann impression sur la question, tout de suite après la pause pub. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Enn gran respe pou le journal Dimanche Lebdo. Se bann ribrik touzour konsernan mo pei avan tou, e osi le spor ki mo bien kontan. C'est un journal familial, je dirais rubrique de mode, rubrique de beauté et aussi rubrique de people. Continuez à informer, éduquer et surtout entertain. Enfin, on pense que de l'hebdo, comme ces autres journaux que nous lisons, sont des journaux sérieux et donnent des informations que nous sommes contents de lire et d'apprécier, ou aussi parfois de critiquer, hein. Politik, lamod, lakwizinn. Anfet, se enn kouvertir zeneral, donk avek enn sel lagazet, mo gagn tou informasion ki mo bizin. Mo apel tou bann kamarad, hein, tout lafami, mo finn dir zot aste parski sa dimans la, mo pou dan le journal. Les faits divers, lamod sirtou, e osi, biensir, enn zafer ki mo pa kapav rate, se le spor. Tous les ingrédients sont présents pour inciter toutes les composantes de la famille à la lecture. Le Dimanche Lebdo, le must du dimanche. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. De retour dan nou lemision, nou pe koz bann sanzman ki pe intervenir dan lexamen SC, HSC, bann ki ti pou konpoze set ane si, an, donk, oktob, novanm, ki pou konpoze an avril, me, zin lane prosenn. Ena bann size dan sirkiler ki finn sorti zordi, ki finn al bann lekol, pe dir ki sertin size pa pou disponib. Donk, an avril, me, zin, bann kandida pou bizin atann lane prosenn, an oktob, novanm 2021, pou pran sa bann size la, notaman pou SC, nou ena statistik, Spanish, klasik e donk alman e mizik osi ki konserne par sela. E pou HSC e GCE A level, set fwa, ena donk bann papie ki pe sanze parski pa mem syllabus ki pou itilize pou lexamen de avril, me e zin. Donk, zot pou bizin atann pou kapav, donk, gagn plis de presizion par rapor a sela, Elodie. Malerezman, nou pa kone kouma sa pou pase, kouma Parski nou pena enn dimoun, voilà, MES sur le plateau. Nou pa kone kan nou pou gagn rezilta, kan pou remet bann sertifika, eski pou gagn enn ou de sertifika. Nou touzour an atant d'enn repons des autorités pou kone dan lapratik kouma sa pou pase. Pou toutswit, nou pou al ekout enn ansien du MES, Lucien Finette est avec nous. Bonsoir. Bonsoir. Donk, mo sipoze ki avan sa, ou'nn ekout bann sanzman ki pou ena, donk, sanzman ki enn sirkiler pe fer, enn sirkiler ki finn remet a bann responsab de bann lekol zordi. Lucien Finette, ou finn, pandan plizier zane, responsab du MES, enn premie reaksion? Premie reaksion, se ki mo ena linpresion ki boukou de zot pe dramatize. Setadir, mo ena linpresion ki se enn mank de kominikasion ki fer an sort ki tou vinn flou, tou vinn konfi, alor ke enn kominikasion kler ti pou kapav regle tou sa bann problem la bien fasilman. Parski nou ena enn kote, nou ena Cambridge. Cambridge, so policy, so politik, se fer an sort ki tou pas bien. Se fasilit tou bann relasion ki ena avek so bann klian, parski nou bann klian de Cambridge. En effet. E zame pou fer nanye ki anpes lesoz al bien pou bann zelev, pou bann kandida. Donk, sa, me ena boukou de soz. Anfin, mwa, par exanp, mo ena linpresion osi ki bann zistwar, mo pa pe tann koz ditou bann problem lorea. Hein? Lexame novam, desam, pe ranvwaye an me, zin. Eski bann lorea pou an me, zin ou pa? Pa ankor tande sa, hein? Rezilta pou disponib an zilye, out. Donk, non, pou ena lexame pou lorea, pou ena lorea an me, zin. Pa kone, me anfin, se mem syllabus. An fet, seki nou pe konpran, nou, se lasertitid se swar dan sa sirkiler la, ki se mem syllabus ki'nn preskrir pou oktob, novam 2020, samem pou servi pou avril, me, zin 2021. Me se normal, se toutafe normal. Se seki ti pe swete, dayer. Parski si bann la pa pe kapav fer lexame la pou ekitableman an novam, e li pe raport li an me, zin, se normal ki se swa mem sirkiler. Me sof ki, Lucien Finette, ou finn direkter Mauritius Examination Syndicate, kan ou a kelke mwa de lexame, ou dir zanfan la ki li'nn prepar li, donk pou li konpoze a la fin de cette année-ci, li pran kom size, li pran lalman, li pran statistik, li pran mizik, li pran klasik, ou dir li pa pou kapav konpoze an zin, parey kouma ti prevwar, donk li pou bizin atann novam. Kot pou trouve ki nou pe konplik lesoz. Kifer anpes zot pas zot lexame sa lane la an novam, desam, nou an zilye la, nou pe koz tou bann zistwar depi me. Zot pa kapav konpoze an novam, desam la? Kifer anpes zot konpoze? Donk, ou pe dir ki lezotorite ti bizin les bann etidian konpoze? Evidaman. Nou bizin zimle, nou apel sa enn zimelaz de lexame novam, desam e lexame me. Setadir, saki ou pa kapav pran novam, desam, ou pran me. Saki ou pa kapav pran me, ou pran novam, desam, sa ane la. Koumsa, li fer enn sel lexame, sa. Setadir, si ou pa pe kapav konpoze, pa parski... Me eski nou ti kapav demann sa a Cambridge, selon ou? Pardon? Eski nou ti kapav demann sa a Cambridge, MES, evidaman, ou finn an kontak avek Cambridge kan ou ti direkter, me eski sa se fe? Zame inn fer difikilte. Zame. Me eski nou bann zelev petet ti pou, eski zot pre a sa, ou panse? Se enn premie kanmem. Enn paket dir, mwa, seki mo trouve, enn paket dir zot ti kapav konpoze an novam, desam. Wi, se vre, ena boukou dir zot ti kapav konpoze sa lane la mem, pa problem. Konpoze. Me sof ki enn desizion ki'nn pran, zot a konpoze an me. Enn desizion ki'nn pran petet par rapor a lorganizasion. Eski li ti pou evidan pou MES organiz de fwa lexame SC, HSC pou mem lane, donk nou pa tro kone. Kel so problem? Li pe prepar lexame, li pe organiz lexame an me, zin, parey kouma lexame an novam, desam. Pena problem sa. Mo pa trouv problem antouka, hein. Pena problem ki pa kapav trouv so solision antouka. Me sa fer enn kestion ki bann paran, bann ansegnan, petet kone enpe plis, bann paran pa tro. Eski Cambridge la pou bizin prepar bann set de papie dexame inikman pou Moris ou alor nou pou kontign dan mem zone? Sa depan. Sa depan ki matier. Par exanp, kifer, ena, zot pa pe kapav fer an me, zin, parski fer li an novam, parski sa bann lexame ki zot pe koze, sepa mizik e tou sa, me pena personn ki pran sa an me, zin. Bizin fer enn papie, pa zis enn kestion de kou sa. Enn papie kan fer li, bizin kapav evalie li. Avan fer pas enn lexame, par enn zelev, ou bizin evalie papie la. Setadir, bizin ena enn standar internasional, e kouma zot fer sa, se ki zot fer de tes enpe partou dan lemond, pou li vinn internasional. Me si zis enn dimoun ki fer li, pena problem. Ou 10 dimoun. Konpran? Se pou sa ena sa. Me a se moman, bizin fer enn zimelaz, ena sa dimoun ki kapav pran zot papie an novam, desam. Zot ena letan la. Non, an zilye selman la, hein? E enn paket zot kapav fer. Petet zot pran li, petet zot pran zot lexame enn fwa. E pa bliye osi, ki lane prosenn, ena problem laz osi, hein? Sa, enn problem lokal ki bizin regle. Parski bann ki ena 20 an, ki an desam, an lane prosenn, normalman, zot pa kapav pran. E sa, mo krwar, enn zafer lokalman ki nou kapav regle, bizin pas lalwa pou lezot pase, mem zot pran lexame an zin, fer koumadir zot ankor ena 20 an. Ah, sa se enn lot problem. Me ena enn interogasion osi, Lucien Finette, par rapor a bann ki dan grade 10 sa lane si, donk ki an Form 4. Zot finn fini, zot koumans enn standard syllabus, e zot pa ankor kone eski lane prosenn, eski lexame pou maintenir pou avril, me, zin, ou alor nou pou retourn a formil oktob, novam? Eh oui, c'est ça le problème quand je dis qu'il y a de la confusion. Est-ce que nous avons adopté, nou adopte enn lot kalandriye ou pa? Est-ce que c'est juste cette année-ci que l'examen de novembre reporté à mai, juin, ou bien tous les ans, ça va être la même chose? Sa, se bann zafer ki kapav, bizin kone. Bizin nou kone kot nou pe ale. Wi, me sof ki bann repons la pankor done ziska ler. Pankor done. E mo, ki pou arive an 2022. Me an fin de kont, nou ena enn problem an 2020. E kifer nou pa regle sa problem la epi nou kontigne kom dabitid? Amwin ke nou le profit de Covid pou sanz konpletman nou sistem. Sa osi, mo'nn deza dir li kikpar, sa aurait été une occasion extraordinaire que maintenant, à partir de maintenant, on dit qu'à Maurice, au lieu de suivre tou sa bann pei, lexamen ki, lane koumans an zanvie, fini an desam, sans aucune raison, je veux dire. E nou koumans fer kouma Lerop, kouma ayer, nou koumans lane an zin, nou fini an avril, me. Donk, ou propozision, se ki sak ane, donk, nou repet li, lexamen, bann examen final, fer an avril, me, zin? Me nou bizin fer li koumsa, me atansion, ena lot problem ki grefe, ou la bizin regle. Parski si nou fer li me, zin, setadir nou pran novam, desam, nou fer vinn me, zin. A se moman, bizin tou syllabus ofer pou me, zin. Parski si nou kapav fer enn, donk, li pou ena enn reperkision lor bann zelev. Donk, ena sertenn matier ki petet bann zelev pa pou kapav pran alor. Kouma ou finn dir ki mizik e ki bann lezot size, li pa disponib an avril, me, zin. Wi, me an novam, desam, pardon. Setadir nou ki lane prosenn pa kapav trouv enn solision, si nou fer li de fason permanan, ki, a se moman la, Cambridge pa pou trouv enn solision permanan. Pa kapav fer, me nou kapav fer li de fason permanan. E tou sa, se bann zafer ki bizin diskite ar Cambridge, e zot pre, pa kapav zot dir. La ou ti pe dir ki Cambridge, zame pa fer difikilte. Alor, eski, donk, ou panse, ou, ki dan sa sirkonstans dan lekel nou retrouv nou avek Covid a Moris, eski nou ti bizin, donk, design enn set of papers inikman, donk, petet la pou, nou dir, zanvie, par exanp, bann zelev konpoze, e apre, le ritm normal, kalandriye skoler repran, kouma li abitie repran, parski sa pe koz vizibleman boukou, boukou de flou. Bon, bon, nou bizin, sa se enn solision, me nou bizin kone, eski nou pou sanz lane, kalandriye pou toultan, ou pa? Nou, se pa konplike pou deside sa. Eski ki nou deside pou fer kwa? Pou sa ane la selman, oubien pou lezot ane osi? Deside nou. Parski 22, nou ena letan, papa. Mais il faudrait le faire quand même au plus vite, Lucien Finet. Ben, nou ena letan, je veux dire que quelle que soit la décision, on va réagir. Maintenant, si je fais pour lauréat, eski lauréat, parfwa, problem lauréat la ki poz enn problem la. Bann ki an me, zin, lauréat. An novam, desam, li pa arive. Ena lot batch, 2021, pou lauréat. An tou ka, mersi, Lucien Finet, pou se presizion. E mo pe swiv an mem tan ki Lucien Finet pe koze, Elodie, boukou komanter lor bann rezo sosio, lor nou fil info de nou Facebook Live, e kot sertin pe poz kestion, efektivman, ki pou arive par rapor a lauréat, eski merit e sosial, kriter sosial ek merit pou kontigne garde, e sertin pe dir osi, literatir fransez pena an zin, donk kisa pou arive si gard sa touzour an zin pou bann zelev. Donk la, mo pou redir li, nou ena enn sirkiler ki nou gagne ki finn distribie bann lekol zordi, me nou pena so anex, so anex, li donn tou lalis bann size e ki disponib, donk, an zin, an avril, me, zin 2021. Donk, nou pou kapav petet apre eseye gagn enn kopi de sela pou kapav kone ki bann size ki zeneralman ofer avril, me, zin. Ena de interogasion se swar, donk, Elodie, ki sa bann zanfan ki pa pou gagn zot bann size an zin la pou fer? Eski zot pou bizin atann oktob, novam, donk 2021, ou alor, eski ena lot solision ki kapav propoz zot dan, donk, limedia? Eski zot pou bizin petet al fer lezot matier? Nou pa kone. Donk sa, ce sera aux parents et aux étudiants de décider. Justement, nou invit bann paran, me egalman bann zelev pou temwagne ek poz zot bann kestion, 2084999, 2085999. Nou atann zot bann apel zis apre lapoz pib. Cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Pa, tu sais ce que j'ai rêvé hier ? J'ai rêvé que je nageais avec les dauphins. Voyages, hôtels, spas, parcs de loisirs, activités terrestres et nautiques, et si vous en profitiez en un clic ? Une pause bien-être pour se rebooster. Waouh, Défi Deal, c'est génial ! Défi Deal, c'est aussi une panoplie de restaurants à tarifs réduits à travers l'île. Gras a Défi Deal, mo'nn pas enn bon moman an fami. Ti top. Mersi Défi Deal. Ça y est, que des aventures avec Défi Deal. Les meilleures offres sont sur le www.defideal.mu. Rezerve ou pou serye. Chers clients, chez Engen, votre sécurité est notre priorité. C'est pour cela que nous avons tout mis en œuvre afin de vous accueillir dans les meilleures conditions. Comme vous pouvez le constater, tout a été mis en place pour la désinfection des mains et le respect de la distanciation sociale. Chez Engen, vous allez pouvoir retrouver tous vos produits répondant à toutes vos attentes. Tous ces achats effectués en toute sécurité et en confiance. Bienvenue chez Engen. Nou pe antam la dernier parti de nou lemision Au cœur de l'info, kot se swar nou pe koz de bann sanzman ki pou intervenir dan syllabus CHSE, ek la nou pou al pran enn premie lapel avek nou, Faiza de Port-Louis. Bonsoir. Alo, wi, bonswar. Nou ekout ou, Faiza. Ofet, mo enn zelev, mo ti ena zis de kestion, parski mo'nn ekout sa misie la fek koze. E mo premie kestion, se ke nou pa kone kan frontier pou ouver, petet nou kapav, si nou realis, nou kapav gagn ankor bann ka de Covid. Me mo ti anvi kone, li pe dir ke nou kapav met lexame novam e desam. Wi. Me si arive nou gagn enn deziem vag, sa personn pa'nn reysi poz kestion. Ki pou arive? Eski vremem nou pou konpoze me, zin? Parski an novam, lezekol, nou fini, koumadir, met enn timetable pou mock exam pou fer li an novam. Si, koumadir, pou ena enn deziem vag, kouma sa pou deroule? Eski vreman nou pou fer li me, zin oubien oktob, novam lane prosenn? Sa se mo premie kestion. E deziem kestion, si nou pe fer li me, zin, pou bann lorea, parey kouma misie la inn dir, eski vreman pou ena bann scholarship? Eski nou pou kapav compete? Parski bann papie de compete pa ankor gagne dan lekol. Voilà, c'est autant de questions, donc, malheureusement, ki nou ti ena pou poz a MES e poz o minister de Ledikasion, me ki malerezman pa finn reponn, e bann paran finn koz ek nou depi yer, nou finn fer plizier size lor la osi, donk, yer tanto dan linformasion, parski ena enn demann de paran pou konpran lasitiasion, pou eklersi zot, e dayer, finn ena le sirkiler ki finn emet zordi a la limier osi de bann interogasion ki finn ena depi se dernie 72 er. Alor, kouma ou pe dir, donk, lor lakestion de lorea, pa finn ena okenn kominikasion, nou pa kone, donk, ki pe atann nou. E mintnan, lakestion de Covid, mo sir ki lezotorite bizin inn pran an konsiderasion levantiel ouvertir de lespas aerien avek nou bann frontier e posibilite, kom boukou de pei pe fer fas a enn deziem vag ki riske arive si sela se pas, me nou pa ankor ena bann presizion par rapor a sela. Me pa kone si, eski ou touzour an lign avek nou? Alo? Faiza? Non, Faiza n'est plus là. Mo ti pe demann Faiza parski li pe dir li enn etidiant. Mwa, mo pe gagn plizier komanter. Elodie pe dir ki nou pe koz lexame avril, me, zin de lane prosenn, alor ki lekol pou fini gagn konze apartir di mwa de mars. Seki fer ki sa bann period lexame la, avril, me, zin, bann zanfan pou livre a zot mem, e zot pa pou ena zot ansegnan, donk a disponibilite an klas pou kapav gagn bann sipor par rapor a zot lexame. Zot pe dir ki le kalandriye li mal konsi par rapor o fet ki sa 3 mwa ki pou ena lexame la, avril, me, zin, donk pa pou ena lekol, pou an plin vakans e bann zanfan pou lakaz, donk pa pou ena led de bann ansegnan ki pou fini rant an konze. Bann lezot interogasion, kouma nou pe trouv li lor nou live Facebook, Jean-Luc, ena bann, donk, internot ki pe demande ki pou arive pou bann repeaters ki finn fini peye pou lezexamen de zin 2020 e ki finn peye osi pou lezexamen de oktob, donk ki ti bizin fer an oktob, novam 2020, donk de set ane, malerezman. Nou konpran ki pena kominikasion ankor par rapor a sa, parski lezexamen de zin, donk li finn cancel, donk kareman, se pa sa lexamen la ki pe reporte pou lane prosenn, non, se bann zelev ki ti pou pran par oktob, novam 2020, ki pou konpoze, donk, an avril, me, zin lane prosenn. Lezexamen de zin set ane, li finn cancel, me pou seki di ranboursman, sa se MES ki pou bizin, donk, explik li lor la. Yannick de Pamplemousses. Yannick, bonsoir. Allô, oui, bonsoir. Oui, on vous écoute. Oui, zisteman, mo fek tann zot pe dir sa zafer di 26 mars ki lekol arete la, ziska me, zin. Wi. Kone li 3 mwa, nou abitie kan ena lexame, normalman bann zelev avek bann profeser la. Ok? Deza la mem li fini fer enn gran gap. Parski mem pandan sa 3 mwa konfinnman la, kan ou remarke, nou perdi boukou zelev, parski dan le sans ki, kouma dir, zot lespri pa ti avek lekol. Ok? Mintnan, imazinn nou de 3 mwa, savedir de sa lespas ant le 26 a... Le 26 mars, se le konze. Konze. Le 26 mars, konze pou rant direkteman a me pou lezexamen. Sa, enn pwin. Deziem pwin, kan lekol rantre apre? Parski si rezilta pe gagn out, kan nou pran lekol nou? Savedir depi le 26 me, kan, anfin, le 26 mars, apartir kan lekol rantre? Teorikman, zilye, non? Ale, nou repran zilye, bann rant enn mwa apre. Wi. Ok? Sa osi enn lot, ale, li fer plis ki enn mwa petet tou la, parski out ki nou pou gagn rezilta, mo panse. Mintnan, ena enn misie ti intervene taler la, li dir koumsa, Cambridge la pou negosie. Se vre, kan nou get lor sit Cambridge, nou trouv boukou linformasion ki MES pa fer pase. Du genre ke, an zin e me de set ane, pa ti ena lexame, me selman ti ena bann forecast, kot ti pe donn bann zelev la pwin, dan bann lezot pei. Me ki Moris, otomatikman nou cancel, nou dir nou pa pou fer. Ok? Kot Cambridge la pou ede, me nou pa trouv sa led kot dan nou pei la pou al demande. Ok? Ou alor, nou pena linformasion lor led ki'nn demande. Nou pa kone. Sa osi, nou pa kone, sa osi. Me selman kouma mo pe dir ou, kouma dan sertin pei, inn arive gagn rezilta, me zin, me pou nou pa pe resi. Ok, pa kas latet. Enn lot pwin ankor, se ki mo ti anvi souleve, MES, anfin, kan minis ti dir, ti fer so konferans, dir koumsa ena zelev pou gagn drwa konpoze an oktob, novam. An novam, wi. Mwa, mo kone ena zelev inn sone, MES inn dir koumsa, inn demande pou konpoze, parski zot anvi gagn 5 credit, enn sinkiem credit, MES inn dir pa pou fer lexame. Pena plas pou fer lexame. Alor ki nou, a sak fwa, pe tann de version. Nou pa kone lekel ki vre, lekel ki fos. Me mo ena enn flou, inn pran desizion vit vit, akoz ti bizin pran desizion. Alor ki, kouma lafi ki vinn parle la fek dir, si arive ena enn problem ankor, kouma nou fer? Antouka, nou swete, Yannick, ki lezotorite finn pran lemezir, hein, neseser, finn prepar sa levantialite la, ki nou pa swete, parski nou kone kouma li pou ankor pli difisil pou nou pei. Donk, me nou pa swete ki ariv li, e li pou vinn ankor pertirb plis le sistem, le kalandriye ki finn met an plas. Nou swete ki zot kapav konpoze, donk an avril, me, zin lane prosenn, me se enn evantialite, kouma ou pe dir li, donk bizin ena li dan kwin latet e bizin ena enn plan B, si toutfwa ena enn deziem vag. Voilà, donk enn pwin ki fode pa neglize kanmem. Mersi Yannick. Donk nou pou al an direksion de Pointe-aux-Sables. Lorna est avec nous. Bonsoir. Bonsoir. Oui, Lorna, on vous écoute. Alor, de aspe inportan ke mo panse ki... Alo? Alo? Lareji, donk Lorna, ti sousi de kominikasion. Lorna. Donk, petet, an atandan ki nou retrouv Lorna, nou trouv osi boukou pe dir ki ena enn flou mem o nivo de bann ansegnan dan zot lekol. Donk, enn etidian vizibleman ki pe dir ki li pe poz kestion, donk, dan letablisman skoler, le rekter ni bann ansegnan pa pe kapav dir li, li inevitab ki zot pa kapav dir li, parski zot pena sa eleman dinformasion la, e bann eleman la pe vinn kont-gout. Nou espere ki nou finn ouver lantenn ziska mintnan pou nou gagn Brinda Thannacodee, me li pa finn gagn reponn. Donk, ankor enn fwa, pli boner nou koz avek li, li dir nou, antouka, ki ena enn bann ti sanzman, me li pa finn swete intervenir, li finn ranvway nou a Minister Ledikasion, pou seki pran lantenn an se moman, ki fer nou pa pe gagn bann repons la. Me donk, li kler ki ena enn nesesite pou donn bann explikasion. Wi, nou ekout ou. Wi. Wi, alor, sorry, ça a été coupé. Non, pas de souci. Alor, première chose, c'est l'aspect psychologique bann zanfan ki nou repran, hein, ki personn pa'nn koze, parski, bon, se enn kriz ki nou'nn pase kanmem, e ena boukou paran ki gagn bann problem danplwa, problem de saler, e ki, kan zot inn repran, zisteman, lexame inn repouse, donk c'était compliqué pour eux de savoir zot pou konpoze mintnan ou apre. Mintnan, azout ankor enn lot insertitid konsernan bann syllabus, konsernan term, konsernan lexame, kan pou fer syllabus 2020, 2021, e boukou de kominikasion ki pa ase kler, mo panse. Donk, mo panse se tre inportan ki laspe sikolozik bann zelev, ki kapav, on akonpagn sa bann zanfan la, et à l'écoute de sa bann zanfan la, mo panse ki sak lekol ti kapav met enn striktir an plas par rapor a sela. Sa, se mo premie pwin. Deziem pwin, mo enn ansegnan de food. Wi. Donk, ena bann lexame de pratik ki bann zanfan bizin fer e sa se pas bann premie exame ki deroule, hein. Donk, se touzour fin septam ki normalman lexame food deroule. Donk, mo pe panse, sa va et debi avril. Wi. Me par kont, seki pa'nn raise ditou, se bann sitiasion klimatik ki bien instab dan sa bann period la. Swa ena bann gro lapli, swa ena bann lasesres, e nou pa ena bann variete bann ingredian, ena bann peniri ki nou kapav gagne o nivo bann ingredian. Donk, eski sa pou pran an konsiderasion par rapor a bann zanfan ki pou konpoz sa bann size ki vreman li koute, parski zot pou ena ziska sis pla pou zot fer? Eski sa pou pran an konsiderasion par rapor o minister? Donk, sa osi nou dan le flou, parski pou mwa, mo pe bizin sanz tou bann reset, parski bann ingredian ki available dan bann period septam, mo bizin aziste li pou ki zot kapav gagn bann ingredian an period de mars, avril. Me kanmem sa, ena bann legim, ena bann frwi ki bann zanfan bizin servi, me nou pa sir nou pou gagn sa bann ingredian la dan sa bann period la. Donk, mo panse ki se tre inportan osi ki nou, mo pa kone si minister kapav ekout bann profeser, zot bann doleans, bann zelev zot bann doleans, pou ki nou kapav ansam. Mo panse le bi se ki zanfan la reisi dan zot exame. Tout à fait. Se sa le bi prinsipal. Donk, mo panse se tou enn platform ki ti kapav met an plas pou ki omwin ki bann la ekout bann problem la, ki nou kapav trouv bann solision ansam. Donk, sa se enn pwin ki mo ti pe anvi raise, eski sa pou pran an konsiderasion, parski zot gagn bann allowance, me se 300 roupi pou SC, 500 roupi e kelk pou HSC, me sa rien a voir, parski, kouma mo dir zot, ena sink pla pou zot fer, le kou total, sa depas defwa 7000, 8000 roupi. Donk, eski ena enn allowance ki zot pou aziste par rapor a disponibilite e pri bann ingredian ki pou disponib a bann period la? Antouka, ou finn soulev bann pwin extrememan interesan, hein, donk nou pena larepons, malerezman, kouma ou imazine, nou pena le reprezantan du MES e du minister sur le plateau, me se bann pwin extrememan valab ki ou pe met an avan, Elodie. Dayer, Lorna finn bizin rektifie so bann pla, hein, aport bann sanzman dan bann pla propoze. Donk, parski pa kone si li disponib an zin. Tou sa bann technicalities la, nou kapav dir, li inportan ekout li, kouma Lorna pe dir osi, bizin ekout bann ansegnan, se zot ki deal o kotidien avek sa bann zelev la, ki konpran larealite, ki konn ki sa sanzman la, sorti novam vinn zin, ve dir pou zot dan lorganizasion mem, dan zot klas, fer bann klas ek bann etidian, prepar zot pou lexame, prepar bann proze. Donk, tou sela res, antouka, bann gro pwin d'interogasion se swar. D'où l'appel de Bashir Taleb pou ki ena bann konsiltasion avek le minister de Ledikasion. Nou pran enn dernie lapel d'Even de Rose-Hill. Bonsoir. Wi, bonswar madam, bonswar misie Emile. Bonswar. Wi, nou ekout ou. Wi, o koumansman konfinnman, ti deza ena bann deba, mo ti soulev sa kestion la, sa pwin la, pou ranvway lexame, e ti dir pou ranvway lexame. Mwa, mo ti krwar ki lexame pou fer set ane si. Kouma misie Finet pe propoze, ansien MES, e vwala, ti bizin fer lexame la, parski nou ankor an zilye. Ti kapav fer bann seki interese, seki pe repeat, kouma nou pe dir, zot pe pey fees la, zot pa bizin, pa gouvernman ki pou pey sa. Ti kapav les zot konpoze HSC ouswa SC, hein, ant le de, nou fer li novam, desam avek Cambridge. Me an novam, nou pa kone si General Paper gagn drwa pran par an me, zin. An zin, pena. An me, zin. Non. GP pa gagn drwa pran par. Non, pena. Nou pa kone ki Cambridge pou fer, me mo ti a kontan, e de zot nivo, zot, me nou mank kominikasion, se vre, avek MES, e pa kouma misie Finet, Misie Philippe, mem mo'nn zwenn li dan sipermarse, ninport ki kote, ou pa konn li, mo adres ar li, me li bien enn bon kominikan, misie Finette. Me par kont, sa MES mintnan la, li pena kominikasion ditou. E dezieman, mo espere ki radio, mem Radio Plus, ninport kisannla, Le Défi Média, kapav rant an kontak avek Cambridge, so service desk laba, demann zot ki lapozision, kouma pou elabore, eski Cambridge osi e Langleter osi, nou kone problem laba, eski kouma zot pe organize pou atraver bann pei ki pran par, kouma Moris, nou relasion avek Cambridge pa dat zordi, dat boukou, boukou lepok, hein. Oui, mais cette collaboration, justement, cette discussion-là, mo panse ki MES inn fini la, li pou li kapav emet enn sirkiler zordi. Donk, se le MES ki pa pe kominik tou bann eleman, petet ki nou pa pe konn tou bann eleman ki finn diskite. Donk, se pourkwa li ti inportan ki MES vinn koze. Oui, merci et au revoir. Merci à vous. Mersi, Deven. Donk, Deven ena rezon, hein. Donk, ena zelev dan bann lekol, nou kone, pe, avek le stres, Elodie, lapresion ki enn lexame reprezante pou zot, zot ti anvi fini avek li enn fwa, parski zot finn stidie pandan period konfinnman, zot finn swiv zot bann klas an lign, zot ena zot bann leson, donk an lign, zot finn pran zot liv, zot finn aprann, zot ti pou atann ki zot reysi konplet li, me malerezman, finn enn desizion ki finn pran, donk, pou tou, pou lansam dez etidian, donk pou lezexamen a lane prosenn. Donk, mintnan, dan kel sirkonstans, kouma li pou pase, kouma pou ed, donk, bann etidian ki dan difikilte, kouma pou ed bann ki pa pou ena zot size pou konpoze an zin, nou finn dir li. Donk, sa eleman la finn tonbe, bann ki pe konpoz espanyol, classical studies, statistik, alman e mizik, donk, ki sipoze fer li an zin lane prosenn. Zot pa pou ena sa bann size la, zot pou bizin atann oktob, novam 2021 pou zot pran sa bann size la. Se seki MES finn fer bann etablisman skoler kone zordi, e sa pe provok kanmem kelke grinsman dan, parski nou kone ena boukou de bann kolez a Moris ki, donk, dan zot konbinezon, ena sa bann size la e ki bann zanfan pran sa bann size la pou lezexamen de School Certificate ou Higher School Certificate. En espérant ki nou gagn bann eklersisman biento, donk, nou bann sanzman ki pe intervenir dan le program detid. Mersi, Chessy, merci d'avoir été avec nous ce soir. Nous retrouvons la semaine prochaine pour une nouvelle émission. À venir, la synthèse de l'info avec Anouk Doukia. Au cœur de l'info. Au cœur de l'info. Chers clients, chez Engen, votre sécurité est notre priorité. C'est pour cela que nous avons tout mis en œuvre afin de vous accueillir dans les meilleures conditions. Comme vous pouvez le constater, tout a été mis en place pour la désinfection des mains et le respect de la distanciation sociale. Chez Engen, vous allez pouvoir retrouver tous vos produits répondant à toutes vos attentes. Tous ces achats effectués en toute sécurité et en confiance. Bienvenue chez Engen.